Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norni logi tongo Orupa. Tabukse jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Bubagra khorni Prachya Bharati Vidya Mandir Field 75 bisi pungma sal rwksawi panda songchajakha. Phasalo manjakha haste montri okra Doctor Manik Saha. Bisi 75 bisi pungmano rwksawi phasalo kaisa panda songchajakha Bubagra khor Agulini Prachya Bharati rwngnogo. Pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste kasku Rajiv Bhattacharya khobwi kubuni adongrok. Pandao rwngnokni kwcham rwng swrwngwi tongnairok kaham bwthai manairokno kha kaham borom yapharjakha. Aborokni bisingo manjakha Arjun Sokat manjak gymnastic Montu Debnath bo. Naite naite bisi 75 laiwi tabuk bisi 76o yapri rikha Bubagra khor Agulini mung gwnang rwngnok Prachya Bharati Vidya Mandir. Asalni pandao panda chengsawi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, logio manjakha BJP ni haste kasku Rajiv Bhattacharya khobwi amchaini corporator, rwngnokni kwcham rwng swrwngnairok karwibo tabukni rwng swrwngwi tongnai tei amchaini tongkosong tongnai lukurok. Pandao kok sana thangwi montri okra Professor Doctor Manik Saha laithangnai jorani rwngnokni kokrontwi kok sakha, aboni logi logi thwngmung hukumu kumu twibo kok sawi khwnarikha. School হচ্ছে একটা পবিত্র স্থান, আমরা জানি, এমন একটা জায়গা, আমরা সবসময় বলি, এটা তো ইনস্টিটিউশন, কিন্তু মন্দিরের মতো। এবং এরকম একটা পবিত্র স্থান থেকে আমাদের জীবনের যে ভিত্তি, সেটা প্রতিষ্ঠিত হয়। এবং সেই ডিজিটাল যুগে স্কুলের মধ্যেও আমরা সেই ব্যবস্থাপনা আমরা করছি এবং তার কর্মযজ্ঞ সমস্ত দেশ জুড়ে যেভাবে চলছে, ত্রিপুরাতেও আমরা ডিজিটাল ক্লাস থেকে আরম্ভ করে সব দিকে আমরা চেষ্টা করছি এবং সেটা মানে সময়ের যে ডাক, সেই সময়ের সাথে আমরা পাল্লা দিয়ে আমরা চলছি। আমরা জানি যে স্কুলের একটু আগে আমাদের মেয়েরা যেভাবে এখানে নৃত্য পরিবেশন করলো, গানও গেয়েছে এখানে, তো এর মধ্যে যে সাহিত্য, সংস্কৃতি ও সৃজনশীল যে কর্মকাণ্ড, তার বিস্তার একমাত্র এইগুলোর মধ্যেই সেটা সম্ভব এবং তাতে করে কিন্তু শিক্ষা পূর্ণতা লাভ করে। সাহিত্য ও সংস্কৃতি যদি ডেভেলপ হয় এবং সেটা স্কুলের মধ্যে যখন ডেভেলপ করে, তার মধ্যে প্রকৃত শিক্ষারও বিকাশ ঘটে, আমরা সবাই জানি। আমি এখানকার আজকে এই 75 বছর যে পূর্তি উদযাপন, নিঃসন্দেহে এটা একটা স্মরণীয় ঘটনা। দেখতে দেখতে 75টা বছর কিভাবে এই স্কুল স্থাপন হলো, সে বিষয়ে এখানে আমাদের মাননীয় ডক্টর স্বপন চন্দ্র মহোদয় এখানে আলোচনা রেখেছেন। আমরাও কিন্তু দেখেছি ওরিয়েন্ট চৌমুহনীতে স্কুল বেড়ার ঘর ঠিকই আমরাও দেখেছি সেটা। আমাদেরও সৌভাগ্য হয়েছিল, আমরা খুবই ছোট তখন আমরা যেতাম, আমাদের স্বর্গীয় দ্বিজেন্দ্রের বাড়ির মধ্যে স্কুলটা স্থাপন হয়েছিল। অনেক স্কুল, এই স্কুলের মধ্যে অনেক Tipra Mothani adongrokno choproknairokno naimwthang romwi majra rwnani kok rwchapma bai phasalo Khumulwng amchaio lahar kasumani rosai rwjakha. December talni 27 salmario Tipra Mothani adongrokno kisaswk themrangrok choprokmano kitingwi December 29 salmario TTAADC haphangni Khumulwng amchaio salsani bagwi bon saklaima hai kheno tini phasalo Tipra Mothani adongrok lahar kasulaikha Madhobari gate bwskango. Yagulo kokthumnairokni bwskango LOP borom gwnang Animesh Debbarma phai sakha, lahar kasujakmani bisingtwi naimwthangrok Tipra Mothani adongrokno kok rwkha. Kok silchajaknai khorok sni rokno naimwthang romnai tei borokno kerong raida twi majra rwnai kok rwkha. Haini bagwi tinini o lahar kasuma rosai najak sinai hwnwi sakha LOP borom gwnang Animesh Debbarma. Tini o lahar kasujak thani o manjagwi kha LOP borom gwnang Animesh Debbarma, Tipra Mothani President borom gwnang BK Rangkhol, MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma, TWF ni adongjwk borom gwnang Monihar Debbarma no karwibo Tipra Mothani kwbangma sengkrakrok. Chwng Madhobbarini gate bwskango bwchalaijak, oro chini local MDC Ganesh Debbarma tongo, chini Bwrwi Mothani leaders, ex EM rokbo tongo, chini additional SP, SDPO, OC Radhapur, borok bo oro tongo. Police ebong Tipra Mothani picketers rok bisingo kaisa understanding laikha. Police has assured us in the next 48 hours or maybe slightly more than that, borok je satjon borokni bumung rwna, borokno borok greptar khainai. আইনি ব্যবস্থা নেয়, আইনের বিরুদ্ধে তো কেউ যেতে পারে না, এটা পুলিশও পারে না, আমিও পারবো না। আইনে যা আছে, আইনের ধারাকে মেনেই ওনারা শাস্তির ব্যবস্থা করবেন। এই প্রতিশ্রুতি দেওয়ার পর Khumulwngni je 12 ghonta bandh, abo tabuk rosai naharjak sinai. And let the peace prevail, and we have very high confidence on police department. They are capable, they will tackle this situation. এবং অ্যান্টি সোশ্যাল যারা, তাদের উপর ওনারা অ্যাকশন নেবেন, এই ভরসা আমাদের আছে। MDC saheb bolben. Lekheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Phasalo Dulubari hatio songchajakha Bikosito Bharat Sankalpa Yatra 2.0, manjakha MP Rebati Tripura. Phasalo Ambassa Pura Parishad ni luajwng bai songchajakha Biksit Bharat Sankalpa Yatra 2.0 Dulubari hatio. Asalo haphangni juda juda tangbidini khotolbo phiyokjakha, tamoni hinba tongkosong tongnai lukurokno haphangni sepsap sogwi rinani bagwi. Pandao manjakha East Tripura ni MP Rebati Tripura khobwi kubuni adongrok manjakha. Aroni bisingo Ambassa Pura Parishad ni Vice Chairman Gopal Sutradhar, Ambassa BAC Chairman Porimal Debbarma, Ambassa ni bwkhakstepha Sanjit Debbarma khobwi kubuni adongrok. Kwthar chati musungwi asalni panda chengsawi rwkha MP Rebati Tripura. Aboni yagulo MP khobwi kubuni manjaknai adongrok haphangni khotolrok berainai phita rasumani yagulo berai nailaikha taisa. মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বিকশিত ভারত সংকল্প অভিযান নামে একটা অভিযান শুরু করেছেন। তার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে ভারতকে 1947 সনের মধ্যে উন্নত দেশ হিসেবে গড়ে তোলা। তার জন্য প্রশাসনকে একেবারে দুয়ারে পৌঁছে দেওয়ার জন্য এই ব্যবস্থা গ্রহণ করা হয়েছে। সারা দেশেই আমাদের বিভিন্ন পঞ্চায়েতে, বিভিন্ন ভিসিতে এই অনুষ্ঠান চলছে। মানুষকে এখানে বিভিন্ন স্টল দেওয়া হয়েছে বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে, যাতে মানুষ এখানে রেজিস্ট্রেশন করতে পারে, সেটা বার্থ সার্টিফিকেট হোক বা আরও বিভিন্ন, তারপরে গ্যাসের সংযোগ থেকে শুরু করে নানান ধরনের সুবিধা এই শিবিরের মাধ্যমে দেওয়া হচ্ছে। তাতে জনগণের অংশগ্রহণ যেমন আমরা আশা করছি, তেমনি মানুষ যাতে সুবিধা পায়, প্রশাসনের বিভিন্ন প্রকল্পগুলির সুবিধা পায়, সেই উদ্দেশ্যকে সামনে রেখে এই বিকশিত ভারত সংকল্প যাত্রার, আমার কাছে নেই, সারা ভারতবর্ষে চলছে সেটা। 3 লক্ষ প্রায় 70 হাজার আমাদের যে পঞ্চায়েত সারা ভারতবর্ষে সব জায়গায় হবে, পর্যায়ক্রমে চলছে। তো সেই তথ্য তো আমার কাছে থাকবে না। ত্রিপুরা রাজ্যেও প্রায় অধিকাংশ জায়গায় হচ্ছে। আমাদের লক্ষ্য হচ্ছে 100% পঞ্চায়েতগুলিতে এই অনুষ্ঠান করা এবং মানুষকে, কোটি কোটি মানুষকে তার যে সুবিধা দেওয়া এবং তাতে যে সেখানে ছাত্রছাত্রী থেকে শুরু করে বিভিন্ন অংশের মানুষকে তার সঙ্গে যুক্ত করে ভারতকে উন্নতির দিকে নিয়ে যাওয়ার ক্ষেত্রে সবার অংশগ্রহণ সুনিশ্চিত করা। Montri Shukla Charan Nuatia Julaibari Bidhan Sabha o kwplai wngmani yagulo lukurokni bagwi juda juda sep rwui tongo hwnwi salaikha lukurokni khugo khugo. Bongsoro ADC village ni hamkrai samung tangwi tongo borom gwnang hasteni montri Shukla Charan Nuatia. Chongbari kwplai wngwi montri manmani ulni simi aboni bai baksa kami amchai rogobo khlaijagwi tongma nugwi tongo hamkrai samung bwtang rok. Thangnai chongbari ni swkang Julaibari yaksi bodolni yaphao tongmani tabuk BJP IPFT bayapni haphangni yago. Swkango borok rok omo hai khe hamkrai khlailiya Julaibari o je rok luku adong MLA chalangnai, montri chalangnai rok. Phiyaba tabuk luku hamkraini samung jai kheno lukurokni bagwi khlai tongo, aboni bagwi lukurok bo kha kaham yapharwi tongo. Himjaknai lamani simi chengwi nungjaknai twini sep bo khlai tongo, tei abo sal kisani bisingono teibo lukurok kaham khe sep manbainai. Kebengnai bodolrok jeswk phano ubrum jabrum khlainani bagwi haphangno sejagwi kok silwi tongdi, phiyaba lukurokni khuktwi kaisano kok borok montri ni samo joto logi tongo, obo haino mangpili khasai phika Julaibari constituency bai khopjak Abang Sorao. Chwng age dro CPM phaiphuo, halai ao Motha phaiha, CPM phaiha, arai arai Congress phaiha, chwng joto osubida twini bai. Tabok halai chini BJP sorkar phaiwi, chini Shukla Charan montri manwi, chwng tabok supply manha, chini Mayajai para dro, 80 poribar dro, chwng supply manha, chwng twini bai talai osubida kwrwi. Nokbo manha, hukbo manha, halai ta chwng joto twi ma lwngnai. Chwng joto twini bai talai subida wngnai. Chwng age dro CPM phaiphuo, halai ao Motha phaiha, CPM phaiha, arai arai Congress phaiha, chwng joto osubida twini bai. Tabok halai chini BJP sorkar phaiwi, chini Shukla Charan montri manwi, chwng tabok supply manha, chini Mayajai para dro, 80 poribar dro, chwng supply manha, chwng twini bai talai osubida kwrwi. Nokbo manha, hukbo manha, halai ta chwng joto twi ma lwngnai. Chwng joto twini bai talai subida wngnai. To khlaiwi twi lwha, tabok khlai chini Mayajai para dro, chini Shukla Charan montri phaiwi, supply rwha, chwng ta twini bai kosto wngya, chwng ta twini bai subida wngnai. Mayajai para dro, buirok chirok. কি আছে? মায়াজিপাড়া থেকে, মায়াজিপাড়া। কত পরিবার আছে এখানে? 80 পরিবার। তো এখন তো দেখা যাইতেছে এখানে একটা নতুন জলের মেশিন বওয়ানো হইব। তো আগে আপনারা জল কোথা থেকে খেতেন? জল কষ্ট করে খাই। কোন জায়গা থেকে খাইতেন? কুয়া টুয়া থেকে। আর এখন? এখন মোটামুটি কয়েকজনের ইয়ে কল আছে। এটা হওয়াতে Kwrwi kanda lamya. Mene sadi. Tripura. পাড়াটা কোন জায়গায়? মেজেপাড়া। তো আপনি কি নতুন ঘর পাইছেন? Tei BJP sorkar phaiwi tabok ang nokbo manha, nok kwrwi. Halai lambo ha, halai kol bo rokbo sopaiha, ta joto suk subida ha, tonglaikha. হ্যাঁ? কয়বার আমরা সুখ সুবিধা দিছে, ঘর দিছে, রাস্তা দিছে, ওই ইয়া সাপ্লাই তাপ্লাই আনছে, ইয়ে কয়বার। Ta mane ang tabok boyosko bo ha, halai batta bo manha, halai nokbo manha, halai joto kisu suk subida ha. কোন জায়গা এটা? আবংছড়া ভিলেজ। তো এখন তো দেখা যাইতেছে এই গ্রামের মধ্যে একটা নতুন রাস্তা হইতাছে, তো কি কইবেন এ নিয়ে? Chini para dere age bigoto CPM ni 25 bosor dere kono rasta rok wngjakya. Ar chini ro montri phaimani bisingwi tabok rasta, kwtal rasta khe wngjak. Belaino tai tongthokjak chwngbo. এখানে কত পরিবারের লোক আছে? Poribar to 70-80 wngnai poribar. আপনারা মন্ত্রী যে এই ধরনের উন্নয়নমূলক কাজ করতেছে, কি কইবেন? Bono ang chini montri rok no se sorkar unnayan kam khlaimani ang belaino dhonyobad janaiyo. Chailapru Mog. কি দায়িত্বে আছেন আপনি? আমি আবাংছড়া ভিলেজে ad hoc chairman হিসাবে পদে আছি। তো আজকে আমরা যে ইউটিউবে একটা আমরা শুক্লাচরণ স্যারের নামে যে অপপ্রচার করছে, এদের দেখি মানে আমরা একটু আজকে যে 5 নম্বর ওয়ার্ডে পুরো পিলাকে ভিজিট করার জন্য আসছি। তো এখানে আমরা দেখছি যে যেগুলি তারা দাবি করছে যে রাস্তা নাই, পোল নাই, এটা যেটা তোলা আছে, এটা সব আমরা অ্যাকশন প্ল্যানে তোলা আছে। Lekheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Laithanai salo Bubagra khorni mosjid bwskangni bike khokjakmani rutugwi karikha police, logi romkha khoroktham sikokno. Bubagra khor agulni Salka thana bai khobjak Chittaranjan Gedo Miya mosjid bwskango laithangnai 24 salmaribo Pulsar bike khungsa khokjakmani yagulo bike ni bugra Ardhendu Shekhar Chowdhury thanao Salka thanao thangwi mamla khlaimani. Aboni yagulo Salka thanani naimwthangrok bike rutungmani bagwi kaisa committee bo khamani tei rutungmung chengwi rimani. Paithago rutungmungni jorao bike khoknai mastermind Ranjit Sarkarno rommani puila. Aboni yagulo bike khungtham tei borok khoroknwi sikok romjakha. Phasalo Bubagra khor agulni Salka thanao koktwma thumnai bwskango joto patimungno twi kok saka. Aswk simiya Ranjit Sarkar swkang rogo bo obo hai khe bike rok khogo tei bini mungwi juda juda thanao mamla bo khlaijak hwnwi kok saka. Phasalo bono remand sanwi Dorbarnagar tisajaknai hwnwi kok sajakha. কি আজকে? ডিসেম্বর মাসের 24 তারিখ, গত 24 তারিখ আমাদের চিত্তরঞ্জন গেদু মিয়া মসজিদের সামনে থেকে একজন অর্ধেন্দু শেখর চৌধুরী, ওনার একটি Pulsar bike 250 CC, TR 01 AP 4955, এটি চুরি হয়েছিল। তো উনি সঙ্গে সঙ্গে পুলিশ স্টেশনে রিপোর্ট করেন। পরবর্তী সময়ে আমরা আরও কিছু বাইকের চুরির আমাদের কাছে খবর আসে। আমরা সমস্ত জিনিস, চুরি যাওয়া যেগুলি বাইকটি খোঁজার জন্য আমরা একটা টিম গঠন করি পূর্ব থানা। তারপর আমরা এই আপনার এই চুরের যে গ্যাং, একটা interstate gang, bike lifting gang আছে, তার একটা সর্দার রঞ্জিত সরকার, ওকে আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হই। পরবর্তী সময়ে কিছু এলাকাবাসীর সহায়তায় এবং এই আমাদের এই তার ইন্টারোগেশনের পরে, রঞ্জিত সরকারের ইন্টারোগেশনের পরে তার আরো দুজন অ্যাসোসিয়েট, একজনের নাম হচ্ছে আপনার রুবেল সরকার, আরেকজনের শনি সাহা, তাদেরকেও আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হই এবং আমরা তিনটি বাইক, চুরির বাইক আমরা উদ্ধার করি। এই তিনটি বাইকই আমাদের এখানে আপনাদের কাছে, আমাদের সামনে এদিকে ডিসপ্লে করা আছে। একটি তো হচ্ছে পালসার 250 সিসি, আরেকটিও পালসার, আর আরেকটি ইয়ামাহা বাইক। সেগুলি সমস্ত তিনোটা বাইকই চুরি, এবং এগুলি তারা চুরি করে বাইকটি তারা যেরকম ভাবে এখান থেকে পাচার করে আপনার বাংলাদেশে নেওয়ার একটা তাদের গ্যাং আছে, তাদেরকেও আমরা আইডেন্টিফাই করেছি কয়েকজনকে। আমরা এই তিনজন যে বাইক চুরির যে গ্যাং, তাদেরকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি এবং আদালতে আজকে পুলিশ রিমান্ডের জন্য আমরা পাঠাবো। পরবর্তী সময় তাদেরকে ইন্টারোগেশন করে আমরা আশাবাদী আরো কিছু আমরা বাইক উদ্ধার করতে পারবো এবং তাদের যে গ্যাংটা, গ্যাংয়ের যে মেম্বারগুলি সবাইকে আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হব। তাদেরকে কোথা থেকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং বাইকগুলো কোথা থেকে রিকভারি হচ্ছে? তাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে আপনার তুলাকোনা এলাকা থেকে, একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে আপনার মহেশখোলা এলাকা থেকে। তো এই তাদের গ্যাং আছে, গ্যাংয়ের দুজন একসঙ্গেই ছিল। আর বাইক তো একটা আপনার ওই তুলাকোনা এলাকা থেকেই আমরা এবং মহেশখোলা এলাকাতে, প্লাস টাউন প্রতাপগড় এলাকা থেকে আমরা উদ্ধার করেছি। গ্যাং লিডারের বাড়িটা কোথায় বলেছিল? গ্যাং লিডার যে আছে, যে রঞ্জিত সরকার, সে অনেকগুলি কেসেই অ্যারেস্টেড আছে, মেলাঘর বাড়ি। আচ্ছা, সে আমতলী থানাতেও অ্যারেস্ট হয়েছে আগে এবং আপনার সাবরুম পুলিশ স্টেশনেও তার নামে কেস আছে। আচ্ছা, তিনটি বাইক কি একই সময়তে চুরি হয়েছিল বা একদিনে চুরি? বিভিন্ন সময়ে চুরি হয়েছে এবং আমরা আরো কিছু চুরির আমাদের কাছে খবর আছে, তা আমরা তাদেরকে ইন্টারোগেশন করে আমরা বের করার চেষ্টা করছি। আমরা আশাবাদী তাদের থেকে আমার গ্যাংটা কারা কারা ইনভলভ আছে, কিভাবে তারা এগুলি করছে এবং তার কাছে একটা মাস্টার কিও আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি, যে মাস্টার কি দিয়ে ওরা আপনার বাইকগুলি খুলে। হ্যাঁ, এই মাস্টার কিটা আমরা সিজ করেছি এবং আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি। অ্যাকচুয়ালি এটা আমাদের রঞ্জিত সরকারকে গ্রেপ্তারের এমজি বাজার আউটপোস্টের, হ্যাঁ, পুলিশ যে আছে, উনি বিরাট ভূমিকা নিয়েছে, sub inspector Mrinal পাল। আর আমরা সমগ্র টিমটাই সংঘবদ্ধভাবে এখানে আমরা এই বাইক চুরির গ্যাংয়ের যে সবগুলি মেম্বারকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি। আমরা আশাবাদী তাদের অন্যরা যারা আছে, পালিয়ে আছে বা যারা যারা এর সঙ্গে ইনভলভ আছে, তাদেরকে আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হব। আচ্ছা স্যার, মাস্টার কি বিশেষ করে শোরুমগুলিতে থাকে, ওই চোরদের হাতে মাস্টার কি যাওয়াটা ব্যাপারটা কিরকম ভাবে দেখছেন? এটা তো তদন্ত করে বের করতে হবে। মাস্টার কিটা আমরা দেখাতে হবে। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Sal kolok romwi hasteo Covid bemar kwmai thangmani yagulo sangrong salo Manipur hasteo khoroksani sago Covid bemar nukjakha. Salka babai hasteo haino hai coronavirus bemar manjakmani mari nukjagwi phaikha. Thangnai salsa salnwi romwi hakotorni salchibai amchai tei gana gini amchairogo coronavirus manjakmani patibuk kasui phaimani paithago sangrong salo Manipur hastebo khoroksa coronavirus manjakma nukjakha. Saimankha kubuni hasteo thangwi Manipur hasteo hapma jorao test khlaijakmani ulono positive mankha. Tabuksa jorani Kokborok koktwma amswk jorano, kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi chuyawi naitongdi Swrangchati.